Ya hkying ten hta, dai ni na mungga hpe htawn tsun shalai na matu, anhte hkungga ai, anhte a hpung up sara rai nga ai, Reverend Doctor Gwi Pung Lu hpe hkying ten ap ya sa hku re. Dai kalang, dai bat bai asak hkrung ai mungga hpe htawn tsun lu na re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Nye na matut manoi mungga rai nga ai Tara Jahprang laika, daw kaba 9 de daw kaji, daw kaba 10 hte anhte matut na re ngu. Anhte mayat, shama, kumhpa jaw ai gaw, yu yu yang, anhte Chyum laika sharin ai gaw, anhte kanu num ni marai manga ai ram, shang lawm ai hpe mu lu majaw kabu ai. Anhte nawku Htingnu gaw, htinggaw 30 jan ai re ai. Lachyum gaw kanu num ni 30 jan re ai ngu ai lachyum rai nga ai. Manang wa kumhpa la ai gaw anhte lahpawk dum ai ngu mung hkrak ai. Tinlang nan mung, i ndai shingjawng ai gaw shang lawm na mung ahkyak ai, ngu i. Dai majaw anhte kanu num ni matut na shakut ga. Ya anhte mayat amu madu shana sai hte maren, anhte kashung ai, heater n nga ai re majaw, ya hpang na bat kaw na gaw, anhte mai byin ai daram ndai shap na heater anhte chyi mi lum hkra i, lum na gaw n re, lum hkra, chyi mi shakut na re majaw, anhte lum ai palawng ni gaw anhte hpun sa ga, ngu, ndai npu kaw na anhte boiler galai ai gaw, lawan yang she November htum, shing n rai December du hkra, mai na mat wa ai, ngu i. Rai timung, dai mung chyeju rai nga, hpa majaw nga, anhte America kaw nga, anhte Michigan, katsi wa, kahtet ai ahkying hta mung, aircon galaw kata kaw rawng i, katsi yang mung, katsi kashung ai pyi she n dum i, heater dat rai na rawng ai ya, Karai Kasang chyeju a majaw i, kashung ai aten hta, a kashung rai na gara hku nawku ra ai, ngu buga sama hpe bai lu ai lam re, ngu Karai Kasang chyeju ni sha rai nga ai, ngu. Ya dai bat na, ga baw hpe gaw gadoi kau ra ai myit masa, i, grau na, i, dang du hkra tsun nga nga yang gaw, gadoi di kau ra ai myit masa i, di nan di ra gadoi, sa kaw na i, n di hkra gadoi n mai, gadoi di kau ra ai myit masa ngu na jaw da ai hku re. Anhte ndai Yuda masha ni a tara laika bu manga hpe anhte langai hpang langai hkaja mat wa ai. I, dai kaw na, anhte dai ni asak hkrung ai, anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta i, anhte hpe gara zawn re shadum jahprang nga ai, gara ni hpe gaw anhte sharin la ra nga ai, ngu ai hpe anhte hta na n-gun jawm la ai lam rai nga ai. Ya ndai tara jahprang laika hpe hti mat wa ai shaloi mung, i, ya Hkanan mung de shang na matu ri ri rai nga sai, i, Israel myu sha ni hpe Mawshe kalang mi bai shadum ai lam rai nga ai. I, ya daw kaba 9, 10 de du wa ai ahkying ten hta gaw, Mawshe mung asak kaba wa sai, asak 120 ning rai sai nga i, nau nna gaw si na hkyen sai, i, si wa mahkra htet ai num htet ga mung rai nga ai, si wa mahkra bai tsun dan ai tara mung re. I, dai maw ahkyak ai, i, hpa majaw ahkyak ai. Ya nanhte ban ni gaw, i, Karai Kasang jaw ai Hkanan de shang na ni re. Shang ai shaloi, nanhte a myit masin hta, i, myit gasat hta, nanhte tawn kau da ra ai, i, ndai alai akyang ni, myit masa ni nga ai, ngu ai lam hpe kalang mi bai tsun ai lam re. I, anhte English hku gaw Deuteronomy nga, Deu nga nambat lahkawng i, nomy ngu gaw tara, i, lahkawng lang na tara ngu na nkau mi tsun timung, ndai tara jahprang ngu gaw, daw bu hkawm laika, jaw jau laika gaw tsun chyalu tara chyu rai nga ai. Ya shang na Israela amyu masha ni gaw, i, ban nnan ni re majaw, nkau mi kaji kwa ni kaw na na ga ai masha ni nga na, i, nkau mi n na ga ai ban ni mung lawm na, rai timung, na ga na malap kau sai ni mung bai dum na matu, n na ga ai shi ni mung bai na la lu na matu, Mawshe bai ndai tara ni mahkra hpe shadum ai, jahprang ai lam re, dai majaw tara jahprang laika i, yawng tara dingsa chyu rai nga i. Ya daw kaba 9 de 10 kaw du wa ai shaloi gaw, mayat tsun ai hte maren, hpa lam hpe mu lu ai i, nga ya shang nna ri ri rai sai, Karai Kasang a chyeju hpe lu na matu, i, hkam la na matu, jin jin rai sai Israel myu sha ni hpe, nanhte chyeju hkam la ngut ai hpang, Nanhte sadi ra ai lam, daw kaba 9 kaw dai tsun ai. Daw kaba 10 kaw gaw nanhte adum nga ra ai lam. Taw, Egutu mung kaw na nanhte ma shalawt wa ai ya, Hkanan mung shang nga matu ga jari kaw jin jin rai sai. Nanhte ya lani mi ga, ya hpawt ni hpawt hpra ga jari de shang ai shaloi, maga mi hku na nga Karai Kasang jaw ai chyeju hpe lu ngut ai shaloi, nanhte dum ra ai, tinang hkum tinang dum ra ai lam ni hpe, ndai daw kaba 9 de 10 kaw bai ka da ai lam ni re. Ya dai bat daw kaba 9, daw kashi 6 kaw mahta re nna, anhte jawm myit yu na lam de sa mayu ai. Ngai hti dan na ga, daw kaba 9, daw kaji 6. Dai rai nna da, Mawshe gaw ndai Israela amyu sha ni hpe tsun ai rai nga ai, Hkanan de shang na ni hpe, na a Karai Kasang Yehowa, na a dinghpring ai a marang e da, dai kaja grau ai mungdan nang hpe jaw ai n re ai gaw, dum nga u da. Nang gaw da du ja ai amyu rai nga ndai. Mayat tsun sai, Hkanan mung de shang na matu, taw Egutu kaw na pru wa ai Israela amyu sha ni, Egutu mung hpe yu ai shaloi, kai, mare bunghku ni mung gai ngang ai, bunghku ni gaw htup, lamu du hkra tsaw nna ngang ai ni she re, i hpyen gun mung law, masha mung law, n-gun mung ja ai, i anhte n mai byin na re shang na matu, Karai Kasang jaw da sai hpe n kam ai. Dai majaw, n lu shang ai nam maling kaw yawng si mat wa. Ya shang na matu jin jin rai nga sai Israel amyu sha ni hpe mung, kalang mi bai Mawshe shadum ai lam re. Hpa bai tsun ai i? I, Chyum laika gaw anhte daw kaba 9, 10 hpe anhte atsin yang hti yu yang mu lu. Ngai n hti dan sai, tsun dan ai. Nanhte nji nwa ni gaw dai hku n kam ai majaw, n lu shang ai, si nna nam kaw ngam da sai. Ya nanhte Hkanan hpe yu ai shaloi, nanhte mung mu na re, mu na re i, Hkanan kaw nga taw nga ai masha ni n-gun ja ai. I, nanhte hta mung masha jahpan grau law na re. I, Hkanan kaw nga ai myu ni a mare bunghkum ni mung htaw lamu ram du hkra tsaw re na, grai nga ai lam hpe mung nanhte mu na re. Rai timung, nanhte n tsang ra ai da, Chyum laika gaw. Nanhte ndai Hkanan de shang ai shaloi, Karai Kasang gaw nanhte hte rau nga ai, nanhte shawng kaw nga ai, ndai Hkanan kaw nga ai hpyen ni hpe mung da, nanhte a man kaw na Karai Kasang shagrit kau na re da, Karai Kasang shaden kau na re da, Karai Kasang gawt kau na re da. Rai timung da, Mawshe gaw hpa tsun ai i nga, Karai Kasang chyeju lu na, nanhte Hkanan de shang sai. Shang ngut ai hpang she, Hkanan de shang lu ai gaw, anhte dinghpring nna rai nga ai, ngu nna, Karai Kasang a shara kaw ngai ngu nna gumrawng na, gumrawng na, gumrawng ai myit hkumrawng, dai rai nga. Dai ni anhte masha a asak hkrung lam hta lu tabawa i rai nga ai masha, kalang kalang anhte n lu shang Karai Kasang hpe hpyi ai, i hpyi na lu ngut ai hpang gaw, tinang she shakut na lu zawn zawn nga tsun ai i, nkau mi, i yak hkak ai lam hkying ten hta Karai Kasang hpe dum ai, i rai timung pyaw mat wa ai hkying ten hta, aw, i ndai yak hkak ai lam ni gaw aten du na hkoi mat wa ai zawn zawn nga tsun chye. I anhte America nnan du wa shaloi, anhte yawng dum na re i, garen gari re re majaw, jahpawt shana, galoi mung kyu hpyi na rawt, kyu hpyi na yup re ni rai ga ai i, rai timung, anhte nga na wa yang, hpa byin wa ai i nga yang gaw, kyu hpyi na malap kau ai i, grau na shana n yup shi yang mung Facebook arut, rawt ai timung Facebook arut, lu ba wa sai le i, Karai Kasang a chyeju n ra sai. Dai hte maren sha rai, anhte mawtawka nnan chye gau ni mung dai hte rai nga, n chye gau shi yang gaw, mawtawka nnan, lakai n jum shi yang, kyu chyami hpyi la gau, i, atsawm bai nta du wa yang, kyu hpyi na shakawn na bai jahkring, gau na mat wa yang gaw, Karai Kasang hpe n dum sai, hpa radio, hpa cassette, hpa mahkawn hpaw na kun, dai de rai wa. Tsun mayu ga gaw, ya Israela myu sha ni hpe mung, hpyen ni nga taw nga, nanhte n tsang ra, Karai Kasang sa na re. Nanhte ahkyak ai gaw sa ngut ai hpang, anhte a atsam, anhte myit masin kaja na, anhte dinghpring nna lu ai re ngu na gumrawng ai myit hkumrawng da, gumrawng ai myit hkumrawng. Dai rai nga, ilai wa sai ten hta tsun sai, anhte gumrawng ai ngu gaw, gara kaw na hpang ai, chyeju kadai jaw ai ngu ai chyeju daju rai nga, Karai Kasang hpe malap ai kaw na hpang ai re. Malap sai kaw na gaw, galaw ai lam ni mahkra, lu la ai lam ni mahkra gaw, ngai, i, ngai galaw na, ngai shakut na ngu ai, ngai ngu ai myit du wa. Ngai ngu ai myit kaw na gau ngwi, gau ngwi, gau ngwi, gumrawng ai, gumtawng ai, ngu ai de du wa. Ndai gaw du sai kaw na gaw masha gaw hkrat sum na matu ri ri rai sai. Israela amyu sha ni e, nanhte sadi u yaw. Mawshe tsun ai. Ndai gaw Mawshe lam lahkawng tsun ai. Nanhte hpang da Karai Kasang dai ram mi hte nanhte htaw hpyen law ai Hkanan de sa ai gaw da, lam lahkawng nga ai da. Lam mi gaw hpa re i nga yang, nanhte hpe Karai Kasang Hkanan de sa ai, Hkanan kaw nga ai hpyen ni hpe Karai Kasang shaden kau ya ai, i, shatsai kau ya ai lam gaw da, nambat langai, ndai Hkanan kaw nga nga ai Hkanan amyu sha ni gaw da, Karai Kasang a man kaw n shawp ai majaw, shi shagrit kau, shaden kau re da. Nambat lahkawng, nanhte hpe ya Hkanan mung jaw ai ngu gaw da, nanhte dinghpring na, nanhte myit masin tsawm na n re ai da, Israela amyu sha ni, nanhte a kaji kawa ni hpe Karai Kasang jaw da ai ga sadi dik na matu galaw ai lam re da, lam lahkawng tsun ai. Lam lahkawng tsun ai. Tsun yu ga gaw, Israela amyu sha ni nanhte hpa gumrawng na lam n nga, nanhte kaja na n rai nga, ndai kaw nga nga ai masha ni Karai Kasang a man kaw nau n hkru ai bungli dik hkra galaw ai re majaw, Karai Kasang san kau ya ai lam she re. Karai Kasang san kau ai gaw nanhte gaw alu su shang nga ai lam she re. Nanhte hpa i n-gun ja na, hpa atsam nga na lu ai lam n re, gumrawng na myit, nanhte hpa gumrawng na lam n nga ai, dai rai nga. Maga mi hku tsun nga yang, tinang kaja na n rai nga i, manang wa nau ladu lai sawng ai gaw, tinang gaw alu su shara lu ai lam rai nga. Anhte yawng chye ai Hkanan masha ni, gade Karai Kasang man kaw n shawp ai ngu gaw, taw Karai Kasang Abraham hpe nnan shaga na du wa ai kaw na, Karai Kasang Abraham hpe tsun nga, e, ndai Hkanan masha ni gaw n shawp ai lam kaw gaw ladu lai sai, rai timung, shanhte n shawp ai lam gaw n dik shi ai re majaw, ngai n jahten shi ai, nga i. Ndai aten hpe yu sai, Abraham n du shi ai aten kaw na, ndai Hkanan ga kaw nga ai Hkanan amyu masha ni gaw, dai kaw nga ai shaning 400 ning jan sai da. Ndai kaw na Karai Kasang gaw dai ni galoi myit malai lu na kun, la yu ai htaw, ya ndai Abraham aru arat ni Egutu kaw mayam yam na shaning 400 ni, 30 ning da ai hpang, nga yang gaw, Hkanan amyu sha ni ndai lamu ga kaw nga ai shaning 850 ning du ai ahkying ten du hkra, Karai Kasang a man kaw n shawp ai lam galaw gaw dik sai re majaw, Karai Kasang tsasan ai lam she re. Nanhte dinghpring na, nanhte myit kaja na, nanhte kaja na, nanhte hpe Karai Kasang sa ya ai n re ai da. Israela amyu sha ni hpe Mawshe tsun nga, maga mi hku na hpa chye na mai ai i, nga. Dai hte maren sha re da, nanhte mung Hkanan mung de du ai shaloi, Karai Kasang man kaw ndai Hkanan masha ni zawn n shawp ai, Karai Kasang n ra ai lam hpe nanhte galaw ai rai yang, dai Hkanan ni zawn sha, Karai Kasang man kaw na shaden kau hpe nanhte hkrum na ra ai. Israela amyu sha ni a labau hpe yu ai shaloi, anhte yawng chye, Karai Kasang jaw ai Hkanan kaw du ai, Karai Kasang a ga hpe madat ai, Karai Kasang a man kaw n shawp ai bungli galaw ai, mungdan lahkawng ga ai, dingdung dingda yawng, Babulon, Asuri ni kaw mayam yam ai, bai wa ai, Roma ni kaw mayam yam ai, bai wa ai, taw, Uropa dan ni kaw mayam yam ai, taw Uropa de yawng chyam bra mat wa. 1948 ning kaw she ya dai ni Israel ngu ai lachyawk ni hpai hpai lu gaw de la ai. Yawng Abraham kaw na pawng yang shaning kanoi 4000 ram na mat wa ai da. 400 ning ram na mat wa ai. Tsun yu ga gaw, nanhte mung Karai Kasang a man kaw n shawp ai rai yang, Israel amyu sha ni nanhte katut sha na, kaja wa Israel amyu sha ni ndai lamu ga shang ai shaloi, i, shanhte a labau hpe yu shaloi byin mat wa nga, gumrawng ai majaw. I, dai ni dai ahkying ten du hkra, i, Israel amyu sha ni shanhte a lamu ga kaw atsawm lu nga ai i, anhte yawng chye shiga gaw. Galoi mung maja nna nga ra i, hpyen ni galoi mung dingsa ai hpe hkrum taw nga ra, hkrum taw nga ra. Anhte ngai lai wa sai tan 7 shaloi, ndai lam hpe hti yu ai shaloi i, lai wa sai tan 7 shaloi ngai dum ai lam langai nga. Anhte nta kaw na galoi mung i, Myen mung gaw sambo htai yang, nambat langai lu yang galoi mung kumhpa jaw. Nambat langai lu yang kumhpa jaw ai, sambo hkrat yang gaw kayat hkrum ai rai nga. Ngai tan 7 shaloi i, ndai pahtama atsan nga i, pahtama atsan, dutiya atsan nga kun na sai i, pahtama atsan hpyi ngut, report card jaw, ngai report card la wa na, nye wa hpe wa madun ai. Nang hpa lu ai, pahtama lu ai, nga yu dat ai. Pahtama re nga na kumhpa jaw, nye wa, ngai kumhpa la re. Kai nang atan wa yawng pahtama lu ai nga nga, lu ai nga yang gaw, na na report card madun yang, ngai report card bai madun yang, nye wa yu dan, pahtama lu gaw rai nga ai nga, rai timung, nang daw gaw ahkyeng re nga, hkrat ai ga rai nga ai le, ngu tsun yang, ngai tsun ai. Re wa, anhte tan 7 gawk mahkra yawng sambo hkrat ai kaw na, ngai pahtama lu ai rai nga, kumhpa mung jaw ai, dup mung kayat ai ga rai nga. Tsun mayu ga gaw, Israela amyu sha ni, mayat Hkanan sha ngai ngu gaw, nanhte kaja na n re ai, Hkanan masha ni hpa byin ai, nau ladu lai dik hkra Karai Kasang a man kaw n kaja ai majaw re, nanhte hpa gumrawng na lam n nga ai, dai rai nga, gumrawng na lam n nga ai. Nambat lakawng, hpa tsun ai i? Nanhte Hkanan lamu ga lu kabye ngu gaw, da, kaji kawa ni hpe Karai Kasang jaw da ai ga sadi hpe shadik ai lam re ai, da, shadik ai lam re. Ndai ga hpe yu yang, dai ni Israel amyu sha ni, shanhte mungdan shanhte gaw de la ngu gaw, shanhte n ram ai i, ram ai gumhpraw n lu i, lu ai, grai atsam rawng ai ni rai ga ai. I, hpyen n-gun hta mung grai ja ai rai timung, mungga gaw asan ya tsun ai. Ya na zawn e Israel amyu sha ni lam jahku hta kup tsup re ai majaw, dai ni dai aten du hkra grin ai lam n re ai da. Karai Kasang ga sadi nga ai re majaw, Karai Kasang shadik ai lam she re da. Karai Kasang shadik ai lam she re. Dai majaw Israel ni nga ai lamu ga hpe Karai Kasang gaw hpa byin ai, ga sadi lamu ga, promised land nga tsun nga. Israel amyu sha ni hpa makang kap timung, dai ni Israel hte Israel mungdan gaw grin nga chyalu rai nga. Hpa majaw Karai Kasang ga sadi nga nga gaw. Dai majaw dai ni Israel amyu sha ni a labau hpe yu ai shaloi, ya dai ni Israel amyu mungdan kaw na gaw de da gaw, Karai Kasang jaw da ai, ndai promised land ngu ga sadi mungdan kaw na se pung pung yang dabung mi n nga shi. Israel ni a labau hta shanhte a grai hkyik hkam ai hkawhkam Dawi, Solomon ni a ahkying ten hta pyi da, Karai Kasang jaw da ai ga sadi mungdan kaw na shanhte lu madu la ai gaw 1% sha nga ai da. 9% gaw naw ra taw nga. Tsun yu ga gaw, dai ni Karai Kasang Israel amyu sha ni hpe lamu ga amyu gaw de ya na, ngu ai gaw, dik sai nga, n dik shi ai, naw galaw taw ai. Dai majaw Israel amyu sha ni a labau hpe yu sai, hpyen gade law ai rai timung, hpyen gasat ngut na hpyen majan ngut ai hte, Israel amyu sha ni a lamu ga gaw galoi mung grau kaba wa, kaba wa, kaba wa ai hpe mu lu ai labau hta. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang gaw shi ga sadi nga ai hte maren, Israel amyu sha ni a lamu ga hpe Karai Kasang gaw gaw ngwi, gaw ngwi, gaw ngwi jaw nga ai. Gara ahkying ten du hkra jaw na, gara ahkying ten hta hkum tsup na rai, anhte shingnan laika kaw lawm ai. Lani mi Israel amyu sha ni lamu ga lu na, Jerusalem nan bai bai gaw de la lu ai shani, Meshia du na, Israela amyu sha ni hte Meshia gaw rau 1000 jan lamu ga bai bai up na re, ngu ai gaw Karai Kasang a ga sadi rai nga. Ndai de du na matu, Karai Kasang gaw shi a ga sadi hpe gaw ngwi, gaw ngwi, gaw ngwi jahkum tsup nga. Ya, dai majaw, dai ni anhte shiga kaw mu ai. Israel amyu sha ni hpe gasat nga, Hamas ngu ai ni a yaw shada lam gaw langai sha nga. Israel amyu sha ni a lamu ga hpe zing na matu mung n re. Israel amyu sha ni hpe dang kau na matu mung n re. Shiga gaw anhte yawng na nga ai. Shanhte a yaw shada lam gaw, Israel ngu ai masha hpe mungkan ga ntsa kaw na sep kawp la kau na, Israel mungdan ngu ai lamu ga hpe mung anhte sep kawp, ndai lamu, ndai mungkan map kaw na la kau na matu. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang a ga sadi gaw n teng ai, n jaw ai ngu hpe sakse madun mayu na rai nga. Dai majaw dai ni, Israel mungdan kaw byin ai lam ni mahkra gaw, Karai Kasang a ga sadi nga ai lam hpe Satan gaw hkan jahten ai lam re. Rai timung, labau hta yu ai shaloi, gade mi gasat ai rai timung, Israel amyu sha ni hpe Dang ai i? N dang ai. Hpa majaw, Israela ni ram na n rai nga, Karai Kasang a ga sadi nan nga re majaw, Satan gade jahten ai rai timung, lani mi Karai Kasang a ga sadi gaw dik wa na re i? Dik wa na re. Ya dai majaw, Hamas hte Israel byin ai, kadai dang ai, n dang ai, anhte n la yu ra, hpyen ngut ai hpang, Israel lamu ga grau jat wa na, Israel myu sha ni grau dan hkung wa na, dai gaw mahtai rai nga ai. Ya dai ni byin ai masara. Dai majaw Israel myu sha ni, nanhte hpa mi, nanhte n shakut ra ai, n byin ai ngu tsun ai n re. Dai ni nanhte grin ai, nanhte lu ai lamu ga gaw, nanhte a nji nwa ni hpe Karai Kasang ga sadi jaw da ai lam hpe shatup ai lam she re, nanhte rai dum na lam n nga ai. Dai rai nga. Dai majaw kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta mung, anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang ra ai hku mung n nga ai, Karai Kasang hte nhtan shai hku na asak hkrung ai rai timung, okay nga le taw, ngu na anhte shadu chye ai, shadu chye ai. Rai timung, anhte dum ra gaw kalang kalang, anhte ya na zawn hpa i n shakut ai, myit n su rai timung, mungkan ga ntsa hta nga pyaw ai gaw, Karai Kasang anhte a nji nwa ni a marang e jaw da ai chyeju shingna a majaw re ngu hpe anhte dum ra. Shingna ngu ai gaw i, ajen n re majaw, na wa ai gaw n-gung kya wa. Ndai chyeju shingna gaw ngwi gaw ngwi kya wa ai, htum wa, chye ai ngu hpe mung anhte dum ra. Ndai shingna matut na matu, kaji kawa ni zawn anhte mung Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe anhte hkan nang yang she, hkan nang yang she, Karai Kasang a chyeju gaw matut na hpring nga ai. Dai rai nga. Dai majaw kalang kalang anhte grai i, mahtai tam n mu mu re, grau na gaw anhte Myen mung a lam, ndai hpyen gumshem ni dai ram n hkru ai wa, hpa majaw ya du hkra naw grin nga i, i. Anhte amyu sha ni n lu gasat kau na i, i, kalang kalang anhte myit n gut ai lam rai nga. Rai timung, ya na mungga hku yu ga nga yang, ya na hpyen gumshem ni, ya dai ni dai kyingten tu grai i, gumshem ai hku na, i, ladat amyu myu lang nna, jam jau jaw nga ai gaw, Karai Kasang a man gaw ya n dik shi majaw rai nga, dik wa shani anhte hpa n galaw ra, Karai Kasang shi hkrai shi hpa byin ai, shatsai kau na re, dai aten du wa chyalu re, ngu hpe anhte dum ra. Ya dai ni anhte gaw ga hpyen ni lama ma byin sai nga yang, i, Karai Kasang hpe dum na malai, Karai Kasang a ga sadi hpe anhte dum na marai, i, shada da mara shagun, shada da ahpyak, i, dai rai nga. Anhte gaw Karai Kasang a ga sadi kaw nga ai, anhte teng ai rai yang, tsang na lam n nga ai. Dai hku nga yang, grai a sha e, Israel myu sha ni hpe Karai Kasang gaw ga sadi nga chyalu she re gaw, Israel ni kam ai hku nga timung, ndai chyeju ni hpe lu na na i, ngu na ga san nga. Ya dai ni Israel lamu ga hte Israel myu sha ngu ai gaw, Chyum laika, shingnan laika hku na lani mi Meshia du wa ai ahkying ten hta, du wa ai ahkying ten du hkra mungkan ga ntsa grin na re. Ndai gaw Karai Kasang a ga sadi rai nga. Rai timung, ndai ga sadi kata hta Karai Kasang jaw ai chyeju ni hpe hkam la lu na matu gaw, Karai Kasang galoi mung shadum ai, nanhte a shu mashi shu masha prat du hkra, ngai matsun da ai tara ni hpe nanhte hpa byin ai, hkan sa ra ai. Dai re. Dai majaw, dai ni du hkra Israel myu sha lamu ga grin ai, rai timung, Israel amyu shagu chyeju hkam la lu ai i, Chyum laika gaw anhte yu yang mu lu ai. Mawshe mu lu ai, n lu shang ai. Hkinjawng Arun mu lu ai, n lu shang ai. Egutu kaw na pru wa ai masha wan lahkawng jan re nga, mu lu ai, Karai Kasang jaw da ai lagat jahku nga chyu n lu lu, n lu mada ai. Dai re. Dai majaw, dai ni anhte gaw, anhte kaji kawa ni hpe Karai Kasang chyeju jaw ai majaw, anhte America du sai. N jaw i jaw ai, rai timung, ndai chyeju ni gaw anhte mahta re nna, dai ni anhte maigan ga gaw, anhte gaw amyu kaba tai na masha law law hpe daw jau lu ai madang du wa lu na matu gaw, Karai Kasang a tara hpe anhte a kaji kawa ni hkan nang ai zawn, anhte mung hkan nang yang she, dai chyeju ni hte lu na re. Dai rai nga. Dai majaw Israel masha ni nanhte hpa gumrawng na lam n nga ai. Karai Kasang a matsing npu gaw nanhte hkan nang ai sha re ai, dai hpe chye na ra. 8 daw kaba 9 daw kaji 6 gaw hpa tsun ai, ngut na nanhte dum ra ai, nang gaw da, Nanhte gaw du ja ai amyu rai nga ndai, da. Israel amyu sha ni e, nanhte du ja ai amyu re. Masha gaw tinang n kaja ai hpe dum na matu yak ai. Rai timung, manang wa n kaja ai hpe gaw dum na matu grai grai lu ai. I, grai lu ai. Masha gaw tinang na အားနည်းချက် hpa re ngu hpe, i, yin la na matu mung yak ai, dum na matu mung yak ai. Ya Israel amyu sha ni hpe dai tsun nga ai. Israel amyu sha ni, nanhte gaw baw ja ai amyu re hpe hkum malap kau da. Gade baw ja ai, Chyum laika gaw hti yu yang, i, Egutu na Hparao hkawhkam gaw myit ja ai da. Israel amyu sha ni gaw ndai Hparao hkawhkam hta pyi grau baw ja ai ni, myit ja ai ni re. Hparao hkawhkam gade myit ja ai nga tim, Karai Kasang mauhpa kumla 10 ram galaw dan yang, Karai Kasang dat kau u nga, Israel amyu sha ni hpe dat dat ai. Israel amyu sha ni Karai Kasang a kumla 10 hpe mu lu ai, mayam prat kaw na shalawt ai, panglai rap ai, hka hpang gara yang nlung kaw na hka jaw lu ai, kan kaw sa yang mana mung jahkrat ya ai, shani hta sumwi hte woi lakawn ai, shana hta wan nhtau hte Karai Kasang gaw shalum ai da. Rai timung, Israel amyu sha ni gade baw ja ai, Karai Kasang a mauhpa chyeju ni hpe hkam la ai, hkam sha ai rai timung, makam lam hta Karai Kasang hpe makam lam hta jat wa i? N jat wa, hpa sha jat wa? Apawt angun kraw ai, mara tam ai, mara shagun ai, baw gade ja ai ngu gaw. Dai majaw nanhte amyu ni gaw dai zawn ai amyu re, dum u. Chyum laika kaw yu ai shaloi mung, mi anhte kahti galai kahti kaw mung lawm sai. Karai Kasang gaw shi a lam hpe Mawshe hte Israel amyu sha ni hpe shaleng dan nga ai da. Mungkan amyu ni law law nga ai kaw na, Israel amyu ni hta grau nna Karai Kasang shi hkum shi shaleng dan ai amyu gaw n nga ai. Rai timung, anhte Chyum laika kaw yu shaloi yu, Karai Kasang grai re lam amyu myu hku na shi hkum shi shaleng dan ai rai timung, taw Mawshe bum ntsa sa na, tara kanu 10 sa la ai ahkying ten hta, bum lagaw kaw nga ai Israel amyu sha ni mahkra, Karai Kasang shaleng da hpe malap kau ai, shanhte myit ra ai hku Karai Kasang a sumla hpe shanhte hkrang shapraw la la nawku ai da, baw ja ai lam hta dik ai. Dai majaw Mawshe gaw shadum nga, nanhte kaji kawa ni zawn baw hkum ja yaw. Baw ja ai rai yang, nanhte mung nam maling kaw ngam ta ai amyu tai na ra ai, nam maling kaw ngam ta ai masha tai na ra ai, masha tai na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte baw ja ai amyu ngu shaloi, hpa hpe tsun ai rai, ndai gaw dungdaw ai ni, anhte gaw, shangai nang tsun ai baw ja, du ja, myit ja gaw n lawm ga ai, ngu na shadu chye. Ya Israel amyu sha ni hpe hpa majaw, Karai Kasang gaw nanhte baw ja, du ja, myit ja ai amyu ni re ngu hpa majaw tsun ai rai. Chyum laika gaw ya daw kaba 9 daw kaji 7 kaw ngai chyi mi matut chyi dan na, gade baw ja ai i nga, Israel amyu sha ni a baw ja lam hpe, nang da na a Karai Kasang Yehowa hpe dai nam mali hkan e kaning rai shapawt pawt rai ndai gaw da, nang adum nga u, hkum malap kau e. Egutu mung na nang pru wa ai shani kaw nna da, ndai yang du ai du hkra, taw Egutu mayam yam ai kaw na ya, Sina bum, Sina bum lagaw kaw na, taw, shaning 40 jan ngut ai hpang ya, Hkanan mung shang na ri ri re, Yawdan sinpraw hkrang kaw du ai ndai ga jarit aten du hkra da hpa tsun ai, Yehowa hpe nang a gumlau nga nit dai. Dai majaw baw ja ai ngu na tsun. Israel amyu sha ni, Egutu kaw mayam prat kaw na nau yak nna, marawn jahtau nsen hpe Karai Kasang na ai majaw hkye la ai da. Mayam prat kaw na lawt wa ai Israel amyu sha ni, mayam prat kaw na lawt ai majaw Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai i? N shakawn ai. Taw, Karai Kasang e, nang anhte hpe mayam prat kaw na shalawt ai gaw, nam kaw sat na matu she rai nga a hka, mayam prat pyi naw grau pyaw ai, dai hku she nga tsun ai. Nam mali kaw kan kaw si ai, Karai Kasang hka jaw lu ai, muk jaw lu ai, Karai Kasang e hka kaw si ai ten hta hka lu lu ai, kan si ai ten hta muk lu shawa, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai ngu n tsun ai. Dai zawn re wa jaw sha i, hpa muk rai ta? Karai Kasang galaw ai lam hpe n htang hku na mara shagun ai. Karai Kasang kaja ai ningbaw ningla ni law law hpe jaw da ya, Karai Kasang e chyeju dum ai law n tsun ai. Karai Kasang jaw da ai ningbaw ningla ni hpe mara shagun ai, aput ngun galaw ai da. Dai gaw ngut sai i, hpang jahtum Karai Kasang hpe mara shagun ai gaw du ai da, dai ram du hkra baw ja ai amyu ni rai nga ai. Ya kalang kalang, anhte a asak hkrung lam hta, i, anhte mung baw ja ai kaw lawm ai kun? Myit yu na lam rai nga. Anhte taw Myen mung, i, shara magup ngu na ni rai ga ai, i, anhte yak ai re majaw, maigan ga de du ai, anhte law malawng Malaysia kaw na re, Myen mung kaw du sai maigan du yang, rai sai law nga, Karai Kasang Malaysia sa, Malaysia du yang, ai, Malaysia kaw n rai shi e, Karai Kasang, ai, America de shi, America sa. Ya America du na Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai nga, ngai yu ai daram gaw, nnan du sai gaw, 7000 shakawn ai, nsen 7000 na i, 7000 na wa yang, buga de bai dum ai zawn zawn, Malaysia de bai wa mayu zawn zawn nga i, Israel myu sha ni, baw ja ai lam rai nga. Du ai n na shi e, kalang kalang gaw, mawtaka n lu shi e, Karai Kasang e mawtaka jaw rit, mawtaka 7000 dingsa lu timung pyaw, shakawn ai zawn zawn nga nau n na yang gaw, dai mawtaka mung i, jak hita n kaja zawn zawn, aircon n kaja zawn zawn, Karai Kasang hpe nhtang de ji gan ai. Mawtaka nnan lu ram sai i nga, langai kaw na lahkawng. Dai hte maren sha rai nga, Karai Kasang e, anu wa ni wa apartment kaw nga kai na sai law, dum nta ra. Karai Kasang dum nta jaw na myit dik sai kun? Grau aput angun nga nsen jet na lu. Baw ja ai gaw anhte mung lawm ai. Ya myu nnan ni hpe, myu zet ni hpe Mawshe shadum nga, nanhte baw ja ai amyu re i, gumrawng na matu n rai nga. Kaji kawa ni baw ja amyu, nanhte mung ja wa na re. Ja ai shani chyawm gaw, kaji kawa ni zawn nanhte mung katut sha na re. Anhte labau hpe yu ai shaloi, Israel myu sha ni n katut sha ai, myit ngai tsun sai. Shaning 4000 jan, lam amyu myu ru ya kyin dut bai lam ni hpe tawt lai lu. Ya dai ni mungdan de pyaw sai i, n pyaw ai. Shani shana i, hpyen ni gasat wa yang, gara hku ninghkap na, ngu na she asak hkrung taw ni rai ga. Dai majaw masha ni hpyen ninghkring ni gaw Israel mungdan a security gade kaja ngu hpe, Israel mungdan gaw shan a mungdan ting hpe shinggan kaw na ndai gap dat ai i, dungji ni n lu shang na matu da, ndai tan hkun cha zawn re na, ka-up na makaw maga da ai, nga i, grai lungchung ai ngu hpe tsun ai ga rai nga ai. Rai timung, kaja wa lungchung ai i, anhte yawng chye nga i, lai wa sai, bat lahkawng daram de, htuk kata de, dungji hkrat na masha hkying kaba si mat wa. Tsun yu ga gaw, dai ni dai tun aten du hkra, baw ja ai Israel myu sha ni, Karai Kasang tsun ai hte maren katut sha nga. Rai timung, Israel hte Israel lamu ga mat mat na i, n mat ai. Hpa majaw mayat tsun sai, Karai Kasang a ga sadi hpe shadik ai lam rai nga ai da. Dai majaw ya nanhte mungdan nnan de lu na rai sai, myit nnan hte nanhte matut na asak hkrung ra ai, hkum rai dum, baw mung hkup ja, dai rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte Israel ni a labau hpe yu ai shaloi, i taw, Chyum laika nnan hpang ai kaw na tung ngut ai du hkra yu yang, Israel ni hpe Karai Kasang shabyin ai, Meshia du ai ahkying ten du hkra, Israel myu sha ngu gaw, Madu Yesu Hkristu hte mungdan lamu ga hpe 1000 jan shaning 1000 up na amyu re da. Gade yak ai rai timung, hpang jahtum gaw happy ending rai nga. Dai hte maren sha rai ya, dai ni anhte kamsham ai ni mahkra mung, Karai Kasang anhte hpe lata la ai, anhte hpe tam la ai, shi a dinghku nta masha shatai la ai. Anhte byin na n rai, anhte ram na n rai ga. Anhte mung hpang jahtum gara kaw shangut nna, Karai Kasang jaw da anhte a pandung gaw grai pyaw ai, awng dang ai gaw anhte kre na sha rai nga. Dai majaw ndai asak shangai wa ai kaw na ngut ai aten du hkra, anhte gaw ndai lapran gaw asak hkrung ai ni rai ga. Rai timung, anhte hpa n tsang ra ai, Karai Kasang ga sadi nga ai, anhte gaw prat tup grin na, prat tup nga na amyu ni rai sai. Rai timung, lam langai nga ai gaw, nga ai asak hkrung taw nga ai ahkying dan a Karai Kasang jaw ai chyeju ni hpe, anhte nan mung myi hte chyaw chyaw hkam la lu na matu, Karai Kasang a mungga hte maren asak hkrung ra ai. Ngai galoi mung tsun tsun ai, anhte Hkristan asak hkrung lam ngu gaw, roller coaster jawn ai hte bung ai, ngu i. N jawn shi ai, shaloi, i, hkrit hkrit ai na, i, jawn gaw jawn myu, jawn gaw n jawn gwi, rai timung, masha ni jawn hpe yu na gaw, gade marawn timung, hpang jahtum gaw atsawm re bai du wa nga ai, ngu na myit shaja na anhte jawn ai rai nga. I, jawn ai rai nga, anhte Hkristan asak hkrung lam ndai hte maren sha re. Hpang jahtum gaw atsawm re sha bai i, hpungdim na, ngu ai gaw, Chyum laika gaw ka da chyalu rai nga. Ya dai majaw, dai ni na mungga hpe ngai lai wa sai, shaning 20 ning jan gaw i, ndai roller coaster jawn ai mabyin kaw na ngai dum ai lam hpe kadun hpe tsun re na hpungdim yu. Ndai wa lai wa sai, shaning 20 ning jan American nnan du wa shaloi, Htu Los Angeles de sa chye ai. Sa jang dai kaw na manang wa gaw, ngai gaw nam kaw na Myitkyina, Myen mung kaw na nnan du wa re majaw, roller coaster ni n jawn ga na re, i shi chye i dai majaw, taw, LA kaw na grai hkyik ai, Magic Mountain a grai tsaw ai bum kaw galaw da ai, i roller coaster, ndai kaw sa woi jawn ai rai nga. Shang shapu mung grai hpu lu. Ndai kaw kadai lawm ai, i nga, ngai lawm ai, nye manang lawm ai, nye manang na shi na ndai ahkying gaw girlfriend re ga rai nga i, shi a num kasha wa lawm ai, anhte marai masum, ya jaw shan gaw dinghku de na, kasha pyi grai lu mat sai i, ya mung America kaw nga. Ndai manang wa gaw ngai hpang woi sa, ngai mung kalang mung n du ga, kalang mung n jawn ga re majaw, hkan nang ai, gara zawn re re mung n chye, jawn mung n jawn ga i, dai woi jawn ai shaloi, shi a ndai madu jan tai wa na wa gaw, anhte marai masum sa, jawn na nga shaloi, manang wa gaw htaw tsaw dik htum ai i, roller coaster de shawng woi sa, tan si yang ndai byin na shi num kasha wa n lawm ai i, shi madu jan byin wa na wa gaw n lawm ai, ngai san yu, shi hpa majaw n jawn ai re ngai, shi hkrit na n jawn ai re nga tsun ai i. Dai ni shani, dai shani tup anhte nayi hkum 3 ram na, dai gaw jawn timung, ndai shi a, ndai girlfriend wa gaw n jawn ai. Anhte yu ai hpang, anhte jawn ai hpang sha yu re na, shani tup shi dai gu aten shalai ai. Hpa majaw nga shi n jawn gu ai da, hkrit ai majaw nga i. Dai nga an lahkawng jawn ai. Manang wa kai roller coaster nga, ngai gara zawn e byin wa na rai n chye i. Kabat pat nga yang ngai mung pat jawn rai na, kan nan hpang wa gaw, re zawn zawn nga i, hpang daw taw anhte yawng chye ai, na htawn tsa de du bat wa, nau na gaw bai dip jahkrat dat, nau na gaw bai kayin i, bai kayin poi ma ga, ngai gaw ndai jawn re na, myi ti re na, ngai gaw hpa myit ai i nga ga, ngai de grai hkau ai manang wa, ya dai ni dai zawn re grai hkrit ai shara de, ngai hpang woi sa na, ngai hpang si hkra, ngai hpang sat sam sai, ngu i, ngai, kai myi ti na, dai chyu myit rat wa i, ga, roller coaster jawn ai wa. Nau n da lu, second 4, 5 nga yang gaw zim re na bai myit na sha re bai du, myi hpaw dat du ma ru. Nye nkau na manang wa, manang wa ngai grau jawn ai rai shi yu nga gaw, shi gaw kai, grai pyaw, ha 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 ha, ka sawm ai law, sawm ai law, ha ha nga na grai pyaw i. Grai pyaw na shi gaw tu ntsa de du yang, ndai LA bum tsaw ai lam ni hpe yu, bai hkrat dat yang, hkrat ai feeling hpe hkan, magyi magaw re yang, magyi magaw re ai kaw na shi pyaw, grai pyaw kaw na shi jawn ai rai nga. Ngai wa myi ti na ka sawm ai mung n mu i, pyaw mung n mu i. Tsun yu ga, anhte asak hkrung lam hta mung dai hte maren, Karai Kasang jaw da ai anhte asak hkrung lam hta mung nkau mi i, hkrit nna, Karai Kasang a chyeju hpe kalang pyi n lu chyam ai ni mung nga ai myit na, ndai manang jan wa zawn i, shani tup she ngut mat wa ai, shi langai mung n jawn ai, hkrit ai. Ngai gaw n jawn ai nga, jawn gaw jawn ai. Rai timung, myi ti na jawn ai re majaw, gara kaw pyaw ai, gara kaw sawm ai, gara kaw ngawn ai hpa nna, myi ti na manang wa hpe chyu mara shagun, manang wa hpe chyu mara shagun, dai wa ngai hpe n re ai woi galaw sai, apawt angun mara shagun kashut sai ngu na chyu, myi ti na chyu jawn shalai gaw. Rai timung, manang wa gaw grai pyaw kaw na jawn shagu, manang wa nang n jawn ai shut taw ai da, myi ti na n mai jawn ai da, myi hpaw na ha la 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 nga na, i tsawm ai lam ni hpe yu la na, dagu pyen na jawn ai baw she re nga. Anhte a asak hkrung lam hta mung tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang jaw da ai hkying ten hta i, Karai Kasang a chyeju ni hpe grai shakawn pyaw ai hku na, anhte tawt lai na, ahkyak ai, ngu anhte baw ja ai ni n tai ga, hkumrawng ai ni n tai ga, dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re, ngu rai chyeju kaba sai.